Pai le, tutung a giatveina Zomi Cup Committee President Sia Pa Khai hi-in ah, Secretary pen Sia Koi Tuang, member ah Sia Tuang Pu, Sia Mang Ngaih Hau, Sia Khup Pi, Sia Cin Pi, Pa Kin Go Mang, Pa Cin Bawk. Tua teng in ah, a kat takin ah, a kisam teng sem in ah, tuni in ah hih ciang a tung hi hang. Topa'n thupha piaksak ta hen. Tua bek tham lo in ah, ZAM Zomi khempeuh i dinna le i nu le i pa Ong Cing, ong makaih den ahi, ZAM zong khan kum sawt ta hen. Amen. Le lungdam hang. In ah tuipite zong kim tai mai in ah, i hunte pan to ni in ah, a masa penpen in ah, i hunte a tawpna khakna hun nuam takin ah kipan thei i man in ah lungdamna tawh khut beng masa phot ni leh. Lungdam ni leh. Tua in ah a tawp khakna, kamvai khakna, thugenna hong nei ding in ah President ahi Sia Pa Khai sam dih ni. Tuni, 2017 kum Zomi Cup ka tawpna ni ah mate, hih bangin ah thugen khuan ngah ka hih manin ah zong nakpi takin lungdam ing. A masa in ah a panna a laizang a tawpna dong ah mate nawngkai nawkkhaknate om het lo a, lungnuam singnuam takin a gualzawhna hong pia i Pa Pasian in minthanna, inzawhna, pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Topa min phat masa ing. Malaysia ah i muan i suan Zomi Kipawlna ZAM zung panin ah mate kum sim a makaih hi in ah, tu kum in ah hong makaihnate zong nawngkai nawkkhakna buaina tuamtuamte om het lo in ah mate gualzo hi hang, nakpi takin lungdamhuai. In ah a masa penpen in ah hih bangin ah hong makaihsak ahi mate, ZAM upate tungah zong nakpi takin lungdam mahmah ung cih kawm a ti tang in ah lungdam kohna hong nei nuam ing. Tua khit tak ciangin ah hih bangin ah kimawlna kihel ding i cih tak ciangin ah khat le nih vaihawmna tawh hi thei lo a, upate in ah vaihawm ta leh ei, a dangte in ah nungzuihna nei kei leng upate zong bangmah gamtat theihna, sep theihna nei tuan lo. Tua mah bangin ah ei kimawl nuam in ah hong makaih ding om tuan kei leh zong hi thei tuan lo in ah, tuni in ah khua kipawlna tuamtuam panin ah hong makai in ah, khua tuamtuam panin ah a kimawl thei khangno mimal kim khat ciat in zong makaite i hong makaihna mah zui in ah mate hih bangin ah hong kihel na hih man un ah zong, hong makaih upate pawl, khua makaite ahi zongin ah a kimawl mimal kim khat ciat tungah zong nakpi takin lungdam ung cih tua ka lungdamna thu pulak ing. Bek tham lo in ah a zu a ham nuai ah mate, i khua i tuite mah a pi ding ci-in ah hong pai mipite tungah zong mate nakpi takin lungdam ung cih tua kawm a ti panin ah ka lungdamna hong pulak ing. Bang hang hiam cih leh, nasep silbawl kihi vive in ah gimin tawl in ah hi ta se mah leh mate, i ukna lah hi si leh, i khua i tui in ah gualzawhna ngah khak leh cih lametna le mate thapiak nopna hangin ah nong painate hangin lungdam ung. Na mawtaw satte uh zong tampi tak bei ding, na hun uh zong tampi tak bei ding hi ta se mah leh, itna le ki-uapna tawh nong painate hang un ah nakpi takin lungdam ung cih kawm a ti panin ah lungdam kohna hong nei ing. Tua khit tak ciangin ah tuni kei zong a panna pan kihel in ah zani ka nasep vai in ah hong kihel thei kei in ah tuni ciang dong in ah kum dang bang lo in ah mate, nawngkai nawkkhakna buaina tuamtuamte om het lo in ah final dong kigualzo ahih manin ah nakpi takin lungdam mahmah ing. A diakdiakin hih bangin ah makaihna sungah mate a kimawlte ahi zongin ah, a makaite ahi zongin ah, a hoih takin ah zui siam in ah mate kum dang tawh kibang lo in ka ette zong khat le khat pen kisukha mah ahi zong mate, bangbang ahi zongin ah khut kilen in ah mate kinuihsan in ah, nong kilet uh tak ciangin ah mipi tangtuam mahmah hi uh teh. Tua ahih manin ah kum dang tawh kibang lo, kitot kiselna bel khat veivei om thei ahi zongin ah hong kisinpiah tak ciangin ah limtaka manga mate, puai sungah bangmah piatana om lo pen no i mipi tanna le no i pilna siamna teina cinna hi zaw hi. Ko a pualam panin pen tua ci un tua ci kei un ci-in ah upadi sikan bangzah ta in ah i soih zenzen hangin ah mihing i cih pen tui pen a kawmkawm a lut mah man upadi bangzah ta in i soih hang zong mihingte in pen tua upadi pen lamdawtna na zuizui in ah tampi takin mate na pelhpelh hi ta se mah leh tuni in tuate kawmkal lak panin ah no teng in picing takin ah mate nawngkai nawkkhakna om het lo takin hong kimawl in ah mate gualzawhna ngah thei na hih manin ah nakpi takin lungdam ung cih tua committee tangin ah lungdam hong ko nuam ing. Tuni in ah a khatna a ngah Anlang ahi zong mate, a nihna a ngah Tuipi ahi zong, a thumna a ngah Kaptel ahi zong mate, a patna kipan in ah gim mahmah tawl mahmah in ah, tuni in ah mate no teng team thum a khatna a nihna a thumna ci-in ah a tawpna hong ngah hi uh teh. Nakpi takin no tangin zong hong angtangpih mahmah ing. Na hanciamnate uh Topa in hong gualzawhpih hi cih zong no tungah zong hong kilang hi. Topa hoihna no i muh theihna hi. Tua ahih manin ah, mailam ah zong hong hanciam unla, tuni in ah hih tengah gualzawhna a ngah bek hi lo, anlang tuipi kaptel bek hi lo in ah, om lai khuadangte in ah zong mate, a kimawl mawkmawk hi lo zaw in ah, khat le khat kilawmtatna le khua khat le khua khat i khua kibat zenzen lo hang, deihtak ngaihsun le hang, i beh khawng zong kibang mah hi. Beh kibang i cih tak ciangin ah i pianna pul kikhat ahih manin ah i khua kibat lo hang unau hi hi hiai hian. Tua ahih tak ciangin ah mate, bangbang ahi zongin ah mailam hun sang aw ka u ka nau ka sanggam khat tawh kimawl hi ngei ci-in ah mate, mipi tanna lungsim tak tawh kimawl in ah mate, i kimawlnate gualzawhna i ngah hun zong om ding, i ngah lo hun zong om ding. I ngah ciang i lungdam mah bangin ah, i ngah lo tak ciang zong khasia kei pah lo in ah mate, mailam ah bangci leng gualzo ding hiam ci-in ah ngaihsutna tawh mate, ma thak a pang kik thei dingin ah Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. A kimawlte tungah nakpi takin lungdam ing. Tuni in ah, no teng hanciamna kimukhia in ah mate, den ciangin zong pahtawina zong kipia ding. Tua pahtawina zong, a ngahte in zong na lungdam mah bangun, a ngah het lote in zong mailam ah mate, deihtaka hanciam kik a, mailam ah tu a ngahte mah bang ko zong ka ngah mateng uh ci hanciam nopna lungsim hong nei un la mate, mailam ah zong kipawlna mah tha pia in ah, kipawlna mah tawh, ZM mah tawh mate khut kilen a, ma pang khawm a mate, i gam i nam i minam a ding le mate, i khua i tui a ding hanciam in ah mate, Malaysia i om sungin ah i minam pen kuaman hong et neu het lohna in ah i hanciam ding thupi sa. Mi mun mi gam a kimawl ki om hi in ah mate, tuni bang dailu cite bang ko kiang ang gen i hoih mahmah hi maw, na kimawl dan uh. Tuni final koi bang mu nopsa mahmah i ve, kiho zel in ah, nawngkai nokkhakna pen om het lo mate. In tua bang ahih manin ah mi mun mi gam a i om tak ciangin ah limtaka i om theih teh inntekte in zong aw hih minamte ci-in ah hong pakta uh hi mate, hong pakta in ah no kimawl siamte hangin ah ko hih bangin ah upa makaite in zong amau mai a maipha na ngah hi uh. Ko bek a ngah hi lo, no bekin zong maipha ngah hi uh teh. Tua ahih manin ah kimawlte tungah a diakdiakin ah mate, tuni in ah limtak le hoihtaka nong kimawlnate hang lungdam ung. Mailam ah zong hanciam lai un la, committee pan zong thahatna zong om kha ding a, thanemna zong om kha ding hi. Tua ahih manin ah, i thanemna a om le zong mate kiciamteh tentan se lo in ah, a piuh tabaw dan in ah mate, tua ci deuh le tua ci deuh le ci ka kitangsapnate uh zong, ngaihsutna hong pia un la mate, mailam ah hih bang zong hanciampih lai un, hih bang kisam lai hi ka thanemnate uh mate, no ngaihsut piakna le hanciampihna, no ngaihsut nang pia ding ko zong ka hanciam zawhna tungtawn a hanciam ding ahi theih lohnate, mipite ahi zong mate upa makaite zong nong hanciampih ding uh tua, hong hanthawn nuam lai ing. Mailam ah zong hih bangin ah a kihel zo the semsem dingin ah mimal kim khat ciat thupha, Topan thupha hong pia hen la mate, tuni a gualzote tungah zong, nakpi takin lungdam ung. Hong pai mimal kim khat ciat le, upa makai a kuamah peuh siate ahi zong, upate ahi zong le mate, khua makaite ahi zong le mipite tungah, nakpi takin lungdam mahmah ung cih tua committee tawh ka lungdamna hong gen nuam hi ngei. Mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia kim ciat ta hen, ka lungdam. Ele, lungdam hang. Tu-in ah President in ah thuvaikhakna lungdam kohna hong neih khit ciangin ah letsongte hawm ding hi hang. Letsongte pen mimal a kimawl a kidawk zaw deuhte mate, tuate sam masa ding hang a, tuate hong piaksak dingin ah a kigingkhol dingin ah Sia VC Mang, Reverend Gin Lian Kap, Kawlgam pan ah i zin mangte, tua khit ciangin ah Sia Cin Bawk, Pa Gin Go Mang, Sia Cin Pi, Sia Khup Pi, Sia Mang Ngai Hau, Sia Tuang Pu, Sia Koi Tuangte, President te na na kiging le uh maw. A masa penpen in top scorer, goal tam thun penpen mi nih hi-in ah goal kua tuak khum uh hi. Khut beng dih ni le. Kua hi diam ah. Le, Reverend Gin Lian Kap hehpihna tawh hong paikhia in la, hong piaksak dingin ah Kap Thawn Lian Anlang. Kap Thawn Lian Anlang. Pai dih le. Zomi Cup sungin ah goal kua thun hi. Lungdam hang ei. Tua khit ciangin ah Tuipi panin ah Thangno, Thangno zang ni le, amah zong goal kua mah, goal kua mah hong khupsak hi. Nasia lua hi mai. Sia VC Mang hehpihna tawh letsong piaksak dingin ah sam dih ni le. Best forward maw. Tuipi panin ah Kap Sian Ong. Sam dih ni le. Ei, lungdam hang ei le. Topa thupha pia hen. Ei le, Sia VT Mang tungah zong lungdam hang. Best midfielder, Ngente panin ah Pau Kam Cin. Pau Kam Cin. Tua le, Pau Kam Cin ahi lo deuh, a yang a teammate. Tuna best keeper, goalie a siam pen, Anlang panin ah Kap Sang Cin. Kap Sang Cin, sang ni le. Nak siam lua, Anlang zawh ngeu. Zawh ngeu. Best defender pen Anlang panin ah Mung Suan Sang. Mung Suan Sang. Na sia luai mai. Mung Suan Sang. Best player, Anlang panin ah kua le i up pen? Mung Kap Thang. Mung Kap Thang, team captain, Mung Kap Thang, best player. A thumna hong piaksak ding ah Sia Tuang Pu, Sia Tuang Pu hong kiging hen uh le. A thumna Kaptel, sam ni le, Kaptel, sam ni le. Ei, a net sungah a bem khat le a san khat hi maw. Neu lo hi. A sungah bang teng om diam. Neu lo ding hi. A nihna, letsong piaksak ding ah Sia Khoi Tuang, sam ni. A nihna, Tuipi, sam ni le, khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Hey, medal, medal, medal. A ok ding na, hong kigual ding le. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah, Tuipi pan hi. Khut beng ziahziah uh le, khut beng ziahziah uh le. Hei, ngah pen ei, na siai le. Hei, lungdam hang ei. Tu-in a tawpna, a tawpna lah thupi pen, letsong a lian penpen. Mane. Khut beng ziahziah uh le. Anlang te a khat dang a best player zong tam a ngah penpente hi maw? A khatna nih vei a zawn in ngah khin hi. A thum veina nikumte sawm lailai uh hi. Tuate khuadang teng in a stop ding kisam in te mah le. Pa dong a teng ni. Anlang Vontawite. I letsong suk lak-i Anlang in ngah hi, khut bengna tawh muang ngah hi. Anlangte sam ni le. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Nia suk lak-i bek tha lo na, a sum in a ringgit 2500 ngah uh hi, khut beng ziahziah le. Kai le hun nuam takin a zo i man a lungdam hang. Ei Zomite pen biakna nei a kician, vantung Pasian ei hong bawlpa a nei i hih manin ah i hun zawh lungdam kohna Reverend Paul Sut Sian Thang in ah hong neihsak in ah i hunte man ding hi hang. Halleluiah. Amen. Aw, Zion nuam hong pia i Topa min thang ta hen. Amen. Hih lai-a kuan sungah pai Zomi Vontawite khempeuh tungah i Topa Jesu Khrih lunglawmhna om ta hen. Amen. A bei thei lo i Pa Pasian hong itna, i Topa Jesu Khrih in mawh nei lopi mawhna tangin singkhuam tungah a nuntak nang paikhia i Topa Jesu Khrih hong hehpihna thupha le Kha Siangtho lungsim ahi kipawlkhop theihna, kilawmtat theihna thupha in tua kipan hong pai Zomi tate khempeuh tungah a tawntung pan a tawntungin hong om tawntung ta hen. Amen. Giatveina Malaysia Zomi Cup tupeng kidemna nuam takin ah gualzo takin ah zo khin hang cih tangko a ngei leh khut beng ziahziah ni leh.